Seguimos entonces conociendo a más artistas de Ñuble y su riqueza artística. Ya está con nosotros entonces a Rayán Valenzuela, otro de los seleccionados por el jurado entonces para ser parte de Sonidos de Ñuble. Bienvenido. Ahí está ya apareciendo. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Rayán Valenzuela? Bienvenido a Sonidos de Ñuble. Muy bien, Bárbara, muchas gracias. Gracias por invitarme a este programa, Sonidos de Ñuble. Para mí, estoy muy feliz de participar de la escena artística de Ñuble, así que eso, pues muchas gracias, Bárbara. Bacán. Oye, ¿hace cuánto tiempo empezaste a hacer música? Más o menos Eh, desde que empezaste a jugar con ella hasta que decidiste hacer tus canciones. yo partí como hace 12, 13 años más o menos a agarrar los primeros instrumentos. El primero fue el charango. Mi mamá es profe de música desde que tengo memoria, entonces por ahí siempre estaba disponible como los instrumentos, algún instrumento, me ponían música y ahí le fui agarrando y hace 3 años que estoy con el proyecto de cantautor, escribiendo canciones, dedicándome a la música, ahora enseñando música en una escuela en Casa Verde allá en Buchupureo, o sea, en Puyay, allá en Cosquecura, en la comuna. Ay, Y buenísimo. en eso Oye, estamos. y bueno, tu canción, la canción que presentaste se llama Hoponopono. Sí, ¿Y qué, si tú pudieras describir esta canción con una sola frase, cuál sería esa frase? ya. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Y Eh, eh, eso es lo que es el Hoponopono en el fondo, pero sí. como, ¿qué es lo que, cuando tú hiciste esta canción, qué es lo que querías transmitir? ¿Cuál fue la necesidad que tuviste tú de soltar esto y expresarlo al mundo? Ya, bueno, en el fondo es una autosanación, es un viaje que habla sobre que nosotros somos lo que somos y no tenemos que andar pidiéndole perdón a nadie porque quizás no sabemos demasiado sobre algo o quizás tenemos una característica física que es distinta a la. Y en el fondo es eso, es un perdonarse y entender que somos adecuados a todas las situaciones y merecemos estar en todos los lugares. Eso. Buenísimo. Oye, ¿cómo fue la realización de este videoclip? ¿Cómo nació la idea? Ya, la idea me empujó el Edgardo Delgado, que es un amigo, colega de allá de Los Ríos, de Curiñanco, Valdivia. Y ahí él me dijo, oye, me gusta tu propuesta, te voy a apañar. Entonces ahí me estuvo ayudando a hacer unas sesiones en vivo y después me dijo, oye, ya, hagamos un videoclip. Ya, hagamos un videoclip. Y en ese tiempo yo estaba viviendo en Curiñán, con Valdivia, un lugar muy bonito. Entonces fue como, aprovechemos la belleza de este lugar y pongamos toda una propuesta artística. Así que yo le dije, démosle, siempre que sí. Muchas gracias por la invitación y ahí sacamos entre 2 personas, sacamos el video con una cámara. Tremendo. Buenísimo. Un hermoso videoclip que ahora las personas van a poder ver, porque parte de este programa es, por supuesto, poder difundir la música y entonces ahora te quiero dejar invitado para que tú puedas invitar a las personas que están viendo este video para que vean vean el video, la canción y sepan también dónde encontrar tu música. Ya, pues invito a todas las personas ahí que se están conectando con Sonidos de Ñuble a que revisen el material, que escuchen la canción, le pongan atención y que vean mis materiales ahí. Estoy como a Rayán Valenzuela en todas las plataformas, desde Spotify, YouTube, Instagram, Facebook. Y eso, pues súmanse al proyecto y escuchen harta música, vibren con ella. Muchas gracias. Así es, entonces vamos ahora a ver la canción Hoponopono de Arrayán Valenzuela. Muchas gracias por estar con nosotros. Gracias, Bárbara, que estén muy bien. Me disculpo ante lo hermoso por ser feo, me disculpo ante la altura por ser pequeño,
Me disculpo ante lo ancho por ser flaco. Me disculpo ante lo negro por ser blanco. Lo siento, te amo, gracias. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Lo siento, te amo, gracias. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Me disculpo ante a la mujer por ser hombre. Me disculpo ante a la flora por ser fauna. Me disculpo ante a la mare por ser tierra. Me disculpo ante a Ryan por ser Manuela. Lo siento, te amo, gracias. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Lo siento, te amo, gracias. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Seguimos entonces aquí en Sonidos de Ñuble, seguimos conociendo la música que hay acá en la región, por supuesto, y a todos los proyectos que fueron seleccionados en esta convocatoria, pero antes de seguir, vamos a conversar primero con Francisco Inostroza, quien es el asesor del PTI de Industrias Creativas de la región de Ñuble, que está aquí para conversar un poquito con nosotros. Bienvenido, Francisco. Hola, buenas, ¿cómo están? Buenas, ¿cómo estás? Bien, bien, muchas gracias por la invitación. Muchas gracias. Muchas gracias a ti por estar aquí también, por hacerte parte de esta iniciativa en la cual estamos conociendo y revisando los 20 proyectos que fueron seleccionados entonces en esta oportunidad para celebrar el Día de la Música Chilena. Bien. Oye, Francisco, bueno, quería conversar un poco contigo porque tú entonces eres el asesor del programa territorial integrado de acá de la región de Ñuble y me gustaría saber cómo se encuentran los objetivos del PTI de Industrias Creativas con la iniciativa Sonidos de Ñuble. ¿Qué objetivos tienen en común para llevar adelante este tipo de actividades? Sí, súper. Bueno, gracias primero por permitirnos hablar del programa, que es un programa nuevo, apoyado por Corfo, y que de alguna manera dentro de los objetivos que tiene el PTI, que son varios, el principal es poder conectar el talento audiovisual, musical de la región con distintos referentes y gracias a este evento de la música, ¿cierto? Podemos contar también con las acciones de la familia Parra y de esa manera desarrollar este intercambio que pueden tener. Lo principal que nosotros buscamos con el programa territorial integrado es, de alguna manera, fortalecer el área comercial de las distintas iniciativas artísticas, principalmente desde el área de la música y el audiovisual. Y para eso vamos a seguir desarrollando más hacia adelante otras acciones en conjunto con el Ministerio de Cultura, pero también con actividades propias como seminarios, talleres de formación, entre otras acciones. Oye, bueno, también he sabido que están ejecutando ya este programa y de seguro que ya han podido visualizar algunos de los desafíos que presenta nuestra región respecto al audiovisual y a la música. ¿Cuáles crees tú que serían los principales desafíos que hay que enfrentar en este momento para las industrias creativas?
Sí, mira, el mayor desafío que estuvo más o menos eh, visto desde el diagnóstico que se desarrolló el año pasado, está por un lado el fortalecimiento, por un lado de formación. Están solicitando mucha actividad que tenga que ver con formación, no solamente en el ámbito comercial, sino que en el ámbito técnico también, y también un trabajo de articulación, porque si bien hay muchos artistas musicales, también hay muchos artistas audiovisual, nos dimos cuenta que hay poca interacción entre ellos. Entonces, muchas de las acciones que vamos a comenzar, ojalá dentro del mes de octubre, vamos a buscar esta forma de interactuar para poder desarrollar muchos mejores proyectos, tanto audiovisuales como musicales, ya sea para que puedan hacer videoclip, entrevistas, un poco lo que están desarrollando ustedes ahora, es como parte de lo que nosotros buscamos con el programa. Bueno, ahí también es donde podemos darnos cuenta de los objetivos en común que tenemos entre todas estas actividades. Y, y también me gustaría saber un poco, o en realidad para que las personas que están viendo esta entrevista sepan cómo pueden encontrar información o dónde tienen que dirigirse los músicos y audiovisuales que quieran ser parte entonces o que quieran conocer de las actividades que se estén llevando a cabo dentro del PTI de la región de Ñuble. Sí, mira, por ahora, en este momento me pueden escribir a mi correo que tengo con el proyecto, que es nublecreativo@gmail.com. Ahí pueden preguntarme, acceder, pueden llamar también. Ahí les dejo mi contacto después para que puedan hacerlo. Y nosotros felices de recibirlo y más o menos contarles lo que podemos desarrollar. Acá nuestro cariz o nuestro punto principal de diferencia que tenemos con algunos proyectos que tienen que ver con el Ministerio de Cultura es que nuestro énfasis va hacia la comercialización, en las distintas facetas, no solamente en el proceso creativo, sino que también en la distribución, en la exhibición, también durante el proceso formativo. Entonces, cada uno de esos apartados que tiene tanto la música como el audiovisual, que es muy similar en cuanto al trabajo de la cadena de valor que tiene cada uno de estos sectores e industrias, nosotros buscamos fortalecerlo y que también vayan viendo en qué lugares a lo mejor faltan elementos y esos elementos poder de alguna manera levantarlos y nutrirlos y de esa manera mejorar las condiciones laborales, económicas de los músicos, de las bandas y de la gente del audiovisual, en cualquiera de las áreas que se desarrolle. Buenísimo, entonces queda la invitación hecha para que puedan escribirte entonces a nublecreativo@gmail.com todas las personas que quieran saber más sobre el programa territorial integrado que se está llevando a cabo acá en la región de Ñuble y agradecerte, Francisco, por el tiempo de haber estado con nosotros entonces el día de hoy conversando sobre este tema. No, a ustedes muchas gracias por la oportunidad de poder hablar un poco del programa y nada, felices también de apoyar las instancias que está desarrollando el Ministerio de Cultura desde la Seremia de Ñuble, así que felices. Muchas gracias. Buenísimo, ahí estaremos entonces en contacto de tantas otras iniciativas que se vengan en el futuro. Gracias, estén bien. Muchas gracias. Chao. Chao, chao. Y seguimos acá entonces en Sonidos de Ñuble, continuamos revisando todos los proyectos que fueron seleccionados dentro de esta convocatoria para celebrar el natalicio de Violeta Parra, celebrar el Día de la Música Chilena, por supuesto. Ya están con nosotros entonces los integrantes de Oso de Hielo para que podamos conversar con ellos también. Bienvenidos, chiquillos. Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Hola, ¿cómo están? Quiero primero que todo, antes, darle las felicitaciones por haber sido seleccionados dentro de esta convocatoria. ¿Cómo los pilla esta selección dentro de este grupo de 20 proyectos? Contentos, la verdad. Una grata sorpresa. Uno generalmente ya a esta altura es como que postula con expectativa baja porque uno ya igual ve para el lado y dice, "Oh, igual hay un montón de proyectos que pueden ser seleccionables". Entonces hay que estar medio cauto al respecto, pero no, súper contentos porque igual nos da una vitrina más para poder mostrar el trabajo que habíamos estado haciendo. Sí, Así es. Oye, porque ustedes son una banda que ya tiene un tiempo trabajando acá en la región y de seguro que han visto los cambios también que ha tenido la escena local a lo largo del tiempo. ¿Cómo ha sido para ustedes como banda ser parte de este cambio? Porque ustedes son parte importante también de las bandas que se mantienen vigentes, que sacan videoclip, que están en Spotify. ¿Cómo es para ustedes ser parte de todo este movimiento que se gesta? O sea, para empezar, claro,
ha sido complejo, o sea, un tiempo en el que hemos estado en receso, con material pendiente para poder mostrar, claro que es complejo, pero bueno, ahora ya retomando todo, también uniendo fuerzas para poder generar contenido, así que en ese aspecto no estamos más aislados a lo que sucede, así que nos ha pegado fuerte como a todos. Igual ha Claro. sido bastante, porque igual ya pasamos a ser los abuelitos de todo esto. Más de 10 años metiendo boche y ha sido bien interesante el ver cómo han ido evolucionando la escena, cómo van apareciendo bandas, cómo van apareciendo nuevos músicos, nuevas tendencias musicales que se han ido como apropiando del espacio y de verdad que ser como actor y espectador es muy bacán. Así es. Oye, bueno, y ustedes presentaron una canción que se llama Discordia, con un videoclip que es súper intenso. ¿Cómo nace la canción Discordia y qué es lo que busca expresar a través de todo este, del video y de su letra? Mira, en conjunto sí el disco tiene 4 canciones y de ellas, por ejemplo, la forma en que fui componiendo las canciones, porque eso es como un rollo personal que fue involucrando, digamos, los chiquillos, es un ensamble, ¿cachai? Entonces siempre hemos trabajado de esa forma. Y cuando llegó Discordia, bueno, en realidad habían varias cosas pendientes que quería narrar, digamos, de una manera distinta a los discos anteriores, y la palabra ya me daba muchas vueltas. Entonces ahí empezó el tema. Pero en particular una canción, como tú bien dices, bastante potente, un poco más, una narración un poco más desgarradora de los discos anteriores. Entonces era mucho más contingente y ya se venía hace rato tramando y coincidió, digamos, con este estallido social que nos pegó muy fuerte. Entonces fue como la ocasión perfecta para poder lanzar algo y sucedió de esa forma, básicamente. Tremendo trabajo que hay detrás, se nota en todas las cosas que hacen y por eso también merecen el reconocimiento de estar acá hoy día en este programa, por supuesto. Y bueno, ahora quiero dejarles abierta la cámara, aquí el micrófono, para que ustedes puedan invitar a las personas, primero que todo, a ver el video que vamos a ver a continuación, pero también a que los encuentren en sus redes sociales, ya sea YouTube, Spotify, o donde sea que ustedes crean que necesitan que ahí la gente vaya y les dé seguir. Bueno, nos pueden encontrar en Instagram, un poquito más lento, pero estamos ahí. En YouTube igual tenemos material de presentaciones en vivo, algún par de videoclips que hemos realizado, incluyendo el que vamos a presentar luego. Y sobre todo en Spotify, donde están... y en YouTube también. En Spotify están nuestros 3 trabajos discográficos, Un sueño en la montaña del 2014, que son 9 canciones, Sonder, que es un EP del 2016, también 5 cancioncitas, y lo último que hicimos, que precisamente fue el EP Discordia, 4 canciones bien simpáticas para la gente. Buenísimo, entonces agradecerles su tiempo, chiquillos, por haber estado el día de hoy conversando con nosotros, desearles el mayor de los éxitos en todos los proyectos que se vengan para Oso de Hielo, y entonces vamos en conjunto con toda la gente a ver entonces el videoclip de Discordia de la banda Oso de Hielo. Muchas gracias, chiquillos, por estar acá.
Oye, puros buenos videos y presentaciones hemos podido ver el día de hoy y aún todavía quedan artistas por conocer y es por eso que ya están con nosotros entonces Andrea Silva y Sergio Peralta, Silva y Peralta Dúo, un tremendo dúo muy relevante para nuestra región que llevan mucho tiempo ya trabajando. ¿Cómo están? Bien, súper. Bien. Oye, bienvenida. Bienvenida, bienvenido. Felicitaciones por haber quedado seleccionado en esta convocatoria de Sonidos de Ñuble, en la que estamos, bueno, celebrando el Día de la Música Chilena, el día del nacimiento de Violeta Parra, por supuesto, y por eso están acá y, bueno, quiero conocer un poco más de ustedes como dúo que se están presentando y por eso, Andrea, quería saber hace cuánto tiempo llevan haciendo música, porque tengo entendido de que antes de ser dúo igual ya ustedes se conocen en la música hace mucho tiempo. ¿Cómo es esa relación musical? Bueno, nosotros somos colegas de la escuela artística, somos profesores, entonces de ahí nació nuestro dúo de trabajo en la cotidianidad musical, empezamos a tener músicas afines, entonces empezamos a desarrollar el área de piano y saxofón como dúo, que no es tan conocida musicalmente. Existen algunos dúos, pero son muy pocos en Chile. Entonces empezamos a trabajar esa área y hemos visto distintos repertorios, llevamos como 5 años trabajando, música clásica, jazz, bossa nova y el trabajo de improvisación, que es lo que más nos gusta. Entonces ya llevamos harto tiempo en esto, tenemos un lenguaje que hemos tratado de desarrollar y una conexión musical que nos permite hacer lo que grabamos. Oye, sí, bueno, hablando de esa conexión musical que se nota en el video y bueno, yo he tenido la oportunidad también de verlos en vivo y todo y se nota que existe ahí esa complicidad musical. ¿Cómo surge el video que vamos a ver ahora? Porque no es una canción que se creó mucho tiempo antes, es una improvisación, una creación que van haciendo en el momento. Sergio, ¿cómo me podrías contar tú qué fue ese proceso y los procesos creativos que tienen ustedes? En ese caso, anecdóticamente es como robarle una media hora, un espacio de tiempo en un día, ¿cierto? Con múltiples ocupaciones. Y esto se relaciona con una modalidad de música que nosotros hemos estado practicando de antes, ¿cierto? Un buen tiempo ya, que es el drum. Es una forma más abierta de hacer música, generalmente minimalista, con un solo centro tonal. En este caso, podríamos decir que es como una composición espontánea, porque en este caso arranca un poco de la práctica del drum, pero avanza hacia otra zona porque evoluciona de una manera diferente. En el camino, la creación espontánea. Entonces ya no solo permanece en un mismo sitio, por ejemplo, armónico, en un mismo patrón rítmico, ¿cierto? Entonces evoluciona más y eso tiene que ver porque la manera que hacemos es que yo la estoy escuchando a ella y ella me está escuchando a mí. Claro. Entonces estamos reaccionando en tiempo real a las cosas que el otro va haciendo. Entonces nos decimos muy pocas cosas al principio y lanzamos esto, pero tiene que ver mucho con eso, con el respeto al otro, escuchar al otro. Así más o menos en términos generales. Es como una conversación musical que tienen. Sí, pues claro. Según lo que él va expresando musicalmente, yo voy acompañándolo. Y si no, viceversa. Yo hago lo mismo. Sí. Hago lo mismo. Entonces es para los dos lados. Vamos comunicándonos. Sí. Claro, es un trabajo de mucha comunicación y colaboración entre ustedes también con sus sonidos. Y trance también, concentración, cierto respeto, claro, al otro, cierto respeto a sí mismo, respeto a la música, amor a esta manera, a este lenguaje, ¿cierto? Esta poesía de sonido. Oye, ¿y se van a venir más presentaciones y creaciones de Silva Peralta Dúo? Sí, yo creo que sí. Ahora que se empieza a abrir un poco, ¿cierto? Vamos a retomar esto que un poco ha estado en pausa. Sí, pues este tema nosotros fuimos invitados a un festival de saxofón latinoamericano que hicieron por el Día del Saxofón. Fue como 2 días de música, saxofón. Entonces ahí nosotros preparamos este tema y también pues tuvo muy buena acogida. Ya lo habíamos estrenado antes en un anterior festival.
Así que Ujú. estamos contentos Oye, de que seguimos activos como dúo, estamos presentes. y van a seguir activos, yo creo, porque además ahora, bueno, tanto con Sonidos de Ñuble como otras iniciativas que puedan seguir saliendo y también como vuelve la presencialidad, de seguro va a haber, ojalá exista la instancia donde puedan también tocar en vivo para que las personas puedan ir a deleitarse con estos sonidos del piano y del saxo que son súper envolventes, son bacanes. A mí me encantan. Oigan, y ahora quiero invitarles para que y dejarles abierto aquí la cámara para que puedan invitar a las personas que van a ver ahora este video a seguirles en sus redes o donde estén publicando más música y también que les puedan presentar el video que veremos a continuación. Bueno, invitamos a toda la audiencia a que puedan ver este trabajo y señalar tal vez la parte audiovisual, el trabajo que hubo ahí de imágenes, ¿cierto? Claro. Superpuestas, que nos hemos conversado, y eso es obra de ella, ¿cierto? De Andrea. Y también resultó, también es parte también de esta creación espontánea, porque no es que planificamos montones. De alguna manera fuimos Se fue dando con toda suerte la- y con los recursos que tenemos Claro. y lo hicimos. Así que invitamos a todos para que conozcan esta manera de hacer música. Sí, pues nuestro tema de paso, así que los invitamos a que lo escuchen. También va un poco de el contexto que estuvimos en pandemia. Nos mostró que todas las cosas que eran importantes las tuvimos que suspender. Todas las cosas son de paso, nada es permanente. Entonces fue un momento también de introspección del momento que estábamos viviendo. Así que ojalá que les guste y los invitamos a escucharlo. Excelente, chicos. Muchas gracias por estar con nosotros. Y vamos a ver entonces ahora a Silva y Peralta dúo.
Estamos de regreso, entonces seguimos acá en Sonidos de Ñuble y vamos ahora a conversar con Daniela Marambio, quien es integrante y vocalista del grupo Luna Errante, también seleccionados dentro de esta convocatoria. A ver, vamos a ver si se conecta. Hola Daniela, ¿cómo estás? Hola, súper bien, ¿y ustedes? Muy bien también, felicitaciones a ti y a todo el equipo de Luna Errante por haber sido seleccionados entonces y seleccionada en esta convocatoria para conocer diversos proyectos que se gestan acá en la región de Ñuble. Agradecidos, nosotros todos estamos súper contentos de haber sido seleccionados con tantos artistas acá de la región, que hayan sido 20, y bueno, me dijeron que fueron bastantes los que postularon también, entonces eso habla de que estamos interesados en que las cosas vayan empezando a surgir, a funcionar, así que estamos súper agradecidos, contentos y bueno, sabiendo que nuestro trabajo va a poder ser difundido por ustedes. Así es, un trabajo que ustedes llevan ya desarrollando desde hace un tiempo en el que Luna Errante vio la luz y me gustaría saber cómo nace el proyecto Luna Errante, cómo se juntan y qué es lo que los motiva entonces a sacar esta música para afuera. Bueno, el proyecto parte con una canción que compuso Pablo, mi hermano, que se llama Instinto Salvaje y bueno, ahí se juntó con Ernesto y quisieron ir a grabarla y la Ale le gustó la idea, así que se motivó, llamó a Cristóbal y sácate. Todo después fue pura conexión. Nos juntamos a hacer ese primer tema, nos gustó cómo quedó y luego empezamos a soñar, ¿y qué pasa si hacemos otro? ¿Y qué pasa si...? Y empezamos a hacer hasta que hicimos un EP en plena pandemia, estábamos en pandemia, fue súper difícil juntarse, era como un ensayo cada uno en su casa y luego llegábamos al estudio a grabar. Yo no había grabado en estudio así de verdad, entonces fue todo un desafío también, por primera vez enfrentarme ahí al micrófono y fue genial. Y de ahí, bueno, nació esta canción Despierta, que es súper importante para nosotros también, como el mensaje, lo que queremos decir, lo que significa también Luna Errante para nosotros a esta altura, ya cumplimos un año ya de banda, no lo podemos creer, era algo tan, que se dio tan fácil, fue todo muy fácil y eso fue muy bonito. O sea, no fue fácil juntarse, no fue fácil hacer las canciones, pero en sí el grupo fue bastante ameno, fue bastante bueno. Se afiataron de manera natural, por lo que me cuentas. Sí, oye, y bueno, esta canción me dices tú que es muy especial, se llama Despertar. Despierta. ¿Y cómo es el proceso creativo de esta canción? ¿Cómo nace la necesidad de expresar lo que dice esta canción y la invitación que hace esta canción también al público? ¿Cómo nace esta idea? Es como eso, pues, a despertar, a respirar, a ver como esta nueva vida, lo que tú te estás otorgando, que es desarrollarte, desarrollar tus talentos, desarrollar lo que naciste para hacer según tú, según lo que tú sientas. Es como no estar en esa burbuja de consumismo, tal vez, o de todo lo que significa un sistema un poco que te presiona, y es como te invita a bailar en realidad. Nosotros lo que queremos con Luna Errante es como invitar a la gente a que baile, que se divierta, que se suelte, a que sea hacer uno mismo, en realidad. Una invitación a pasarlo bien, en definitiva. Claro, y a sentirse bien con uno mismo también, pues. Como a aceptarse y a respirar, a despertar y respirar. Oye, Daniela, bueno, reiterar mis felicitaciones no solamente por haber sido seleccionados en esta convocatoria, sino por haberse motivado, haber sacado un EP, estar teniendo la presencia que están teniendo en las redes sociales y todo. Y te quiero dejar ahora para que hagas tú la invitación a las personas, porque ahora van a poder ver el videoclip y quizás van a decir, lo más probable que van a decir, ¿dónde puedo encontrar esta música? ¿Dónde puedo encontrar estas canciones para poder seguir escuchándolas? Así que te dejo aquí en micrófono abierto para que tú puedas invitar a la gente a seguirlos en las redes y a escuchar esta canción. Bueno, muchas gracias por todo. Les invito a ver nuestro video. Es un video hecho a mano, por decirlo de alguna manera, píxel por píxel. Nos demoramos aproximadamente 2 meses, mi hermano Pablo haciéndolo. Entonces, un video bien interesante que también
te recuerda de todo ese tiempo en que nos gustaba jugar videojuegos y todo, entonces están invitadísimos a verlo, está súper bueno, está bonito, así que nos puede buscar, bueno, en todas las redes sociales, estamos en Spotify, estamos en YouTube, estamos en Facebook, en Instagram, así que ayude a la música chilena de su like y comparta también la música que estamos haciendo acá en Ñuble. Así es, entonces te quiero agradecer, Daniela, por haber estado conversando con nosotros, y ahora sin más, bueno, continuamos la celebración del Día de la Música Chilena y entonces vamos a escuchar ahora a esta canción que se llama Despierta, de la banda Luna Errante. Muchas gracias, Dani, por estar. Muchas gracias a todos ustedes igual. Chao, chao. Este es un canto nuevo para ti, este es un canto bueno para mí, este es un ritmo nuevo. Tenemos tanto que decir y nos queda media vida. El laberinto que no nos deja ver, hay que encontrar la salida. Las idas, las venidas, las iras contenidas, las caídas nos hicieron crecer. Ponle tu rumbo en tránsito, encuentra tu propósito y camina al encuentro de tu ser. Despierta, respira, abraza tu nueva vida, consciente, valiente, a un nuevo ritmo bailará este mundo. Las derrotas nos hicieron vencer. No pares adelante, porque nunca es tarde para hacer lo que se tiene que hacer. Despierta, respira, abraza tu nueva vida, consciente, valiente, a un nuevo ritmo bailar. Bueno, y seguimos acá en Sonidos de Ñuble, esta transmisión especial en la que estamos celebrando el Día de la Música, y ya está con nosotros Marcia Avendaño, otra de las seleccionadas, de los proyectos seleccionados, digo, para esta convocatoria. Marcia, ¿cómo estás? Muy bien, gracias. Aquí estaba trabajando en mi casita.
Bienvenida, Marce. Felicitaciones por haber sido seleccionada en esta convocatoria en la que nos presentas parte de tu música, que tú ya llevas harto tiempo haciendo música acá en la región. Y bueno, por eso me gustaría saber, según tu opinión, cuáles son las instancias en las que se puede poner en valor la música o en las instancias en las que tú consideras que es mejor se pone en valor la música nacional y regional. Eh, los mejores, las mejores instancias yo creo que son netamente cuando estoy en mi caso, con el público, tocando, no sé, en una plaza, en los distintos escenarios que se logra gestar acá en Chillán, que no son muchos dentro de este último tiempo, pues bien poco el espacio que hay para los músicos locales, digamos, porque siempre en distintos escenarios de restaurantes, pubs, que traen siempre como que más énfasis al artista de afuera, que igual está súper bien porque hay grandes músicos que vale la pena traer y que la gente conozca, pero también me pasa que con el artista local hay como menos, como menos, pues entonces se da más en las plazas, en las micros, en la calle, que esos escenarios la gente te conoce, te valora y eso es súper, súper gratificante. Qué bacán. Oye, Marce, y bueno, vamos a ver ahora un video que se llama Rompecabezas, que fue grabado también acá. Es una canción muy linda. Ayer cuando lo estuve escuchando, tu forma de interpretar es como muy tierna, no sé, lo encontré muy bonito y me gustó, y me puse a pensar, ¿cómo fue el proceso de hacer esa canción, de construir esos ritmos, esas letras para ti? Bueno, esa letra la hice pensando, es como súper personal, en distintos aspectos como de mi vida, de cosas que yo voy haciendo. Y también desde la base de que todos nos estamos transformando constantemente, armando y desarmando con los distintos sucesos que nos pasan en nuestras vidas. Y como te decía, es una letra súper personal, pero que conversando con diferentes amistades, amigas que la han ido escuchando, me decían, oye, me siento súper identificada, me encanta cómo lo transmiten, no sé. Y ahí se fue formando la canción, pues. Los acordes, no sé, estaba escuchando mucha música hace tiempo, como tiene como algunos matices gitanos, como que fui mezclando una ensalada, así como que sí, lo fui sintiendo nomás y fui juntando los acordes, desde el corazón, porque yo no he estudiado teoría, conozco la teoría, pero no la manejo mucho, entonces fue como más desde el sentir, mezclando todas estas cosas y se generó esa canción. Qué importante ese proceso también, sacando desde adentro todo para poder hacer una pieza musical como la que vamos a ver ahora. Y bueno, tú no es tu única canción, tú tienes muchas canciones, entonces me gustaría invitarte a que puedas contarle aquí a las personas, hablarle a la cámara ahí para que puedan conocer dónde te pueden seguir, dónde pueden encontrar tus canciones, tus videos o el material que tú vas sacando. Y también para que puedas presentar el video que viene a continuación, que fue el video con el que fuiste seleccionado en esta convocatoria. Bueno, tengo mi EP que lo hice el 2019, una recopilación de algunos temas que yo tengo desde muy niña. Empecé a componer a los 20 años cuando tuve mi primer hijo ahí en la crianza. Salió este EP con temas que se fueron gestando estos años y lo encuentran en Spotify, en YouTube, en mis redes sociales como Marce Avendaño, Instagram, Facebook. Y ahora próximamente voy a lanzar un single que estoy trabajando con un músico de Concepción que también vive en Chillán, Daco Tochi, y pronto lo estamos como afinando los últimos detalles y también va a estar un trabajo muy, muy lindo, diferente al EP y que va a causar yo siento que va a gustar mucho porque es muy, muy lindo. Ahora hablando sobre el video con el que participé, lo hicimos en la fábrica abandonada de trenes acá en la estación de ferrocarriles, aprovechando ese lugar tan bonito, ¿no es cierto? Pescamos mi teléfono y fue como súper innato con un amigo, lo grabamos y quedó, lo editamos después y quedó así como lo que van a ver. Excelente, entonces, Marce, muchas gracias por tomarte el tiempo y estar con nosotros el día de hoy, celebrando el Día de la Música Chilena. Y ahora vamos a ver entonces el video llamado Rompecabezas de esta tremenda artista llamada Marce Avendaño. Muchas gracias, Marce. Gracias a ustedes, que estén muy bien.
vuelta a las cosas cuando basta con creerlo y hacer las cosas que te dice el corazón más que la mente que siempre guarda mil porqués. Porque la vida misma es un enjambre que se ubica en pendientes y quebradas donde te puedes caer. Y al caer en este ambiente todo se torna diferente, se pone peso hasta para los pies. Con los pies no camina, pedalea o patina, entonces esto no debiese suceder. Para buscar el mejor camino para darme hasta el amanecer. Amanecer, quiero esperar, si es contigo risa, llanto y a puro placer. Porque esas cositas tan ricas dan la fuerza al día a día para no desfallecer. Si desfallezco, me cogen a pedazos y de todas formas siempre me amaré. Soy un rompecabezas que se arma con harapos, flores y su propia fuerza. Soy un rompecabezas que se arma con harapos, flores y su propia fuerza. Esta fuerza irá aumentando con tanto dolor y espanto que uno va pasando y que te obligan a sobrellevarlos para así no seguir pensando tanto, que te rompe la cabeza al ver tantas atrocidades que en el mundo van pasando. Por ejemplo, los pueblos originarios, cómo los están matando, sin su ancestralidad nos están dejando. El capital nos sigue explotando, que la natura la están masacrando. El capital nos sigue explotando, la natura la están masacrando. La están masacrando. Yo les canto así bonito para que escuchen un poquito y procesen este recadito que lo saca otro momentito de todo su conforcito. La vidita está feita, mejor moverse un poquito sin quedarse allí sentaditos. No somos princesas que soldaditos, hermano siempre será mejorcito, será mejorcito. No, no, será mejorcito para papá, para papá, para. Flores y su propia fuerza. Soy un rompecabezas que se arma con harapos, flores y su propia fuerza. Soy un rompecabezas que se arma con harapos, flores y su propia fuerza. Soy un rompecabezas para